Guten Tag, liebe Zuschauer, ich möchte Sie zu unserem Fernseher Deutsch begrüßen. Ich willkommen heißen أعزائي مشاهدي برنامج لغة العالم. أهلا بكم إلى لقاء متجدد وحلقة من حلقات اللغة الألمانية. Unser Thema heute ist über die Berufe. موضوعنا النهاردة هيكون عن الberufe. Berufe كلمة اللي هي الوظائف. طبعا لما أجي أسأل عن الوظيفة أنا بسأل بحاجة واحدة اللي هي Was sind Sie vom Beruf؟ ما هي وظيفتك؟ أو Was bist du vom Beruf؟ إيه الفرق ما بين الاتنين؟ Was sind Sie vom Beruf? Die بقولها لحد كبير بقول له ما هي وظيفة حضرتك ولو حد أنا واخد عليه بقول له Was bist du vom Beruf؟ أو كمان للسؤال عن الوظيفة أنا ممكن أسأل بطريقة تانية بقول Was machen Sie beruflich؟ Was machen Sie beruflich؟ بتعمل إيه؟ يا إما ستعمل مهنية أو Was machst du beruflich؟ يبقى إمتى الوظيفة بتاعتك بتكون إيه؟ يبقى أنا للسؤال عن الوظيفة بقول ممكن أسأل بألس فاس أرباتن زي أنت بتشتغل كإيه؟ ألس فاس أرباتن زي بقى بقول إيش أبايت ألس دوتسنت، إيش أبايت ألس ليرة، إيش أبايت ألس أرتست، إيش أبايت ألس إنجينيور، إيش أبايت ألس بروفيسور، إيش أبايت ألس وهكذا. يبقى أنا ألس فاس يعني ألس فاس أنت بتعمل كإيه؟ وفي الحالة دي لما أجي أستخدم فعل أرباتن لازم أحط معاه ألس، أقول إيش أبايت ألس. طب لما اجي اسال في طريقه تانية للسؤال عن الوظائف Was sind Sie vom Beruf؟ ما هي وظيفه حضرتك؟ في الحاله دي بقول ich bin وبحط الحاجه على طول ich bin Lehrer, ich bin Artist, ich bin Dozent, ich bin Ingenieur, ich bin Architekt, ich bin وهكذا اقول الوظيفه بتاعتي مع فعل sein ich bin واحط الوظيفه بتاعتي. Was machen Sie beruflich؟ بتعمل ايه مهنيا؟ برضو في الحاله دي بقول دي تعتبر كده برضه سؤال للسؤال عن الوظيفة Was machen Sie beruflich أو Was machen Sie beruflich oder Was arbeiten Sie؟ كل دي أسئلة مختلفة للسؤال عن الوظيفة. طب هفترض إن أنا ما بشتغلش أنا بعمل تدريب أو أنا لسه طالب يبقى في الحالة دي بقول ich bin Schüler أو ich bin Student. أنا Schüler ده طالب في مدرسة ده Schüler لحد ثانوية عامة اسمه Schüler بعد الثانوية العامة بقى اسمه ستودنت وستودنت ده طالب جامعي يبقى بقول ايش بن شولر او ايش بن ستودنت. عايز اقول لا يا جماعة انا ايش بن ستودنت und habe einen Job als كيلنر. ايش بن ستودنت انا طالب جامعي und habe einen Job وعندي وظيفة واقدر استخدم كلمة job دي كلمة ein internationales Wort oder eine Stelle. Stelle يعني وظيفة oder einen Job als كيلنر كيلنر يعني اللي هو الجرسون او اللي بينزل الطلبات كيلنر وده als اوبر ك جرسون oder ich mache eine Ausbildung. كلمة Ausbildung يعني تدريب ده تدريب نظري. Ich mache eine Ausbildung als Friseur. أنا بعمل تدريب كفريزور يعني كوافير. oder ich mache ein Praktikum. وكلمة براكتيكوم الأرتيكل بتاعها دس يعني تدريب عملي. يبقى أنا في عندي أوسبيلدونج تدريب نظري وفي عندي براكتيكوم تدريب عملي وبعديها بستخدم ألس. إيش ماخ أين براكتيكوم ألس فريزور. إيش ماخ أنا أوسبيلدونج ألس ليرة. يبقى أوسبيلدونج ده تدريب نظري وبراكتيكوم داس براكتيكوم ده التدريب العملي. زي ما بقول انا ممكن اكون ما بشتغلش او انا لسه طالب. لو ما بشتغلش بقول ايش بن اربايتسلوز وكلمه اربايتسلوز يعني عاطل او بلا عمل. طب انا طالب يبقى انا ايش بن شيلر وده ايش بن ستودنت. وممكن اكون ستودنت انا طالب وفي نفس الوقت عندي وظيفه ايش بن ستودنت und habe einen job oder eine stelle als als friseur als kellner als ober als أي وظيفة als تيشلر كنجار ك als زي ما بقول فريزور كوافير تيشلر نجار كلنر جارسون أو بينزل الطلبات ويتر. أي وظيفة من دي بقول ich habe einen Job als كذا oder eine Stelle als كذا. يبقى احنا اتكلمنا مع بعض عن الوظيفة. أنا بسأل عن الوظيفة بإيه أنواع الأسئلة المختلفة وكيفية الإجابة عن كل سؤال. هنستعرض مع بعض الوظائف في حلقتنا النهاردة بشكل لطيف. هنعرض باوربوينت هنتكلم عن كل وظيفة بتأدي إيه وعلينا إن إحنا راتن زي أودر يعني
Rate bitte den Beruf. Rate kommen الوظيفة oder raten Sie bitte den Beruf. علينا بتخمين الوظيفة. هنتكلم عن مسميات الوظيفة أو الوظيفة دي بتعمل إيه، وعلينا إحنا نحذر ونشوف يا ترى الوظيفة دي هي وظيفة مين. تعالوا نبدأ الباوربوينت بتاعنا ونشوف الكلمات، هنوصف كل وظيفة بإيه، وفي الآخر نتعرف على الوظيفة بتاعتنا. لو بدأنا مع بعض ونشوف كده رات دم بيوكوف. طيب خلينا نبدأ ونشوف مع بعض الوظيفة بتاعتنا أو الوظيفة هتكون إيه. لو حبينا نبدأ كده ونشوف. Vor allem beschütze ich dich. Ich kann den Verkehr lenken. نفهم جملة جملة كده ونشوف يا ترى وظيفة ده ايه. Vor allem beschütze ich dich. يعني vor allem قبل أي حاجة beschütze ich dich. Beschützen يعني يحمي. قبل أي شيء أنا بحميك. Ich kann den Verkehr lenken. وفركير يعني المواصلات، لينكن انا بقدر اوجه المواصلات، لينكن يعني يوجه، وطبعا فعل بشوتسن، شوتسن يعني يحمي. خلينا نعرف في كلمات لطيفه ممكن نتعرف عليها في حلقه النهارده. فؤلم قبل اي شيء اهم حاجه، الحاجه الاساسيه عندنا ان انا بشوتس ايتش، ان انا بحميك. وايش كان ده الفركير لينكن، وكمان اقدر ان انا مش بس احميك لكن اقدر اوجه الفكير المواصلات. كمان ايه تاني؟ Ich kann die Bösen finden und sie verhaften. Ich trage eine blaue Uniform und fahre ein schwarzes, weißes Auto. Ich bin ein, يا ترى انا وظيفتي ايه بقى؟ Ich kann die Bösen finden. كلمة Bösen اللي هم الأشرار. وفinden يعني يجد. أنا Ich kann die Bösen finden. أنا بجد الأشرار، الحرامية والمجرمين والناس دي كلها اسمهم Bösen. Bösen الناس الأشرار المجرمين. Ich kann die Bösen finden. أنا بلاقي الحرامية والأشرار والمجرمين. Und sie verhaften. Verhaften يعني يقبض على. أنا ببحث وبجد الناس المجرمين والأشرار. Und sie verhaften وبقبض عليهم. Ich trage eine blaue Uniform. Eine بلبس blaue Uniform زي أزرق. وطبعا احنا اخترنا blaue Uniform لأن احنا بنتعلم لغة ألمانية، وهناك في ألمانيا الوظيفة دي بيلبس الزي الأزرق. Ich trage eine blaue Uniform und fahre ein schwarzes, weißes Auto. وفارب سو ein schwarzes, weißes Auto. عربية schwarzes, أسود في أبيض. ودي عربية البوليتساي في ألمانيا. يا ترى ايش بن اين ايه؟ يا ترى عرفنا الوظيفة بتاعت ده ايه؟ هو بيقول انا ايش كان دي بوزن فندم، انا بلاقي الاشرار وزي فهافتن وبقبض عليهم. ايش تراجع انا بلاو اونيفورم بلبس زي لونه ازرق und fahre ein schwarzes weißes Auto بسوق عربية ابيض في اسود. يا ترى ايش بن اين ايه؟ يا ترى عرفنا الوظيفة دي ايه؟ سير جود، ايش بن اين بوليسيست، وكلمة بوليسيست يعني ضابط شرطة. طيب تعالوا نتعرف على الوظيفة التانية ونشوف الوظيفة التانية دي وظيفة ايه؟ نسمع البنت دي هتتكلم وهتقول ich komme fünf oder sechs Tage die Woche zu Ihnen nach Hause. Ich komme fünf oder sechs Tage der Woche zu Ihnen nach Hause. أنا بجي لك البيت fünf oder sechs Tage، خمس أو ست أيام in der Woche، في الأسبوع. في الأسبوع بجي لك خمس أو ست أيام. In der Woche zu Ihnen nach Hause. بجي لك البيت يا إما خمس يا ست أيام. ها يا ترى احنا ابتدينا نحاول نخمن الوظيفة دي هتكون إيه؟ Ich bringe Ihnen Briefe, بجيب لك Briefe يعني خطابات، Zeitschriften مجلات und Pakete، وكلمة Pakete يعني طرود. بجي لك خمس أو ست مرات في اليوم في الأسبوع، بجيب لك Briefe الخطابات، Zeitschriften المجلات und Pakete، Pakete يعني الطرود. يا ترى دي إيه بقى في الآخر؟ كلمة Paket يعني طرد.
Normalerweise backe ich diese Dinge in eine spezielle Schachtel. Normalerweise, Psefama, al yani, backe ich Backen, yani ana belefelak al-Haga di, diese Dinge, al-Asha di, in eine spezielle Schachtel, fissandu, machsus. Kelmet speziell, yani machsus. Ich fahre ein kleines Auto, das so Arbeitsreihe, oder ein Motorrad, auch Motorcycle. Manchmal gehe ich sogar, achjenen kemen begilak masch. Ja, tara, ich bin E oder E. Ja, ich bin ein Briefträger, kemen Briefträger, yani Postagi, auch lauheia wahda, tu a Briefträgerin. Oder Postbeförderer, Postbeförderer, lauhe sehr berit. Briefträger, Cyberit, auch Postagi, ja, und Briefträger, immer Postförderer. Ich fahre ein kleines Auto, aber so Arbeitsreihe, oder ein Motorrad, auch Motorcycle. Manchmal gehe ich sogar ahjenen, beruch gehen, alle Regli. Ich bin ein Briefträger, kein Briefträger, ja, ein Postagi, oder eine Postbeförderer, bardo, ja, ein Sei el Berit. خلينا نشوف مع بعض الوظيفة الثالثة إيه ونحاول نخمنها. Wir senden der Armee. Wir tragen unsere Tarnuniformen, damit der Feind uns nicht sehen kann. معنى الجملة دي إيه؟ Wir senden der Armee. كلمة Armee يعني الجيش. Wir senden der Armee. إحنا بنشتغل في الجيش. Wir tragen unsere Tarnuniformen. وكلمة Tarnuniformen يعني زي التمويه. كلمة Tarnen يعني يموه. وعندي Tarnuniformen بنلبس زي للتمويه. يخدع الناس للتمويه. Damit der Feind, Feind يعني العدو, uns nicht sehen kann. عشان العدو ما يقدرش يشوفنا. Wir sind in der Armee. Wir tragen unsere Tarnuniformen بنلبس زي التمويه بتاعنا. Damit لكي der Feind uns nicht sehen kann. عشان العدو ما يقدرش يشوفنا. Unsere Aufgabe ist es, مهمتنا بتكون, unser Land zu schützen. Unsere Aufgabe ist es, unser Land zu schützen. Unsere Aufgabe, مهمتنا, ist es, هي, unser Land zu schützen. إن احنا نحمي بلدنا. مهمتنا. تنحصر في حاجة واحدة وهي شوتسن يعني يحمي unser Land, يحمي بلدنا. ها مين الوظيفة ديت؟ Manchmal reisen wir in Hubschraubern, وكلمة Hubschrauber اللي هي الطيارات الهليكوبتر. Wir halten uns immer an Befehle. واحنا دايما بنطيع الاوامر via sind يا ترى احنا وظيفتنا بتكون ايه كلمه سولدات سولدات يعني الجندي او العسكري سولدات سولداتن الجنديه البنت الجندي او سولداتنن اللي هم الجنود السيدات سولداتنن اللي هم الجنديات كلمة سولدات يعني جندي سولدات جندية سولدات نن اللي هي الجمع تعالوا نتعرف على الوظيفة التالية وهي wir leben im Westen wir reiten Pferde يا ترى الوظيفة دي ايه wir leben im Westen احنا بنعيش في الغرب wir reiten Pferde كلمة reiten هي أن يركب خيل Pferde يعني خيل عايشين في الغرب وبنركب فعد ونركب خيل. Wir kümmern uns um das Vieh und bringen es auf neue Weiden. Wir hüten sie auch. Wir kümmern uns um. الفعل اسمه sich kümmern um يعني يرعى أو يعتني أو ياخد باله من. Wir kümmern uns um das Vieh. وكلمة Vieh يعني الماشية. إحنا بنرعى أو بناخد بالنا من الماشية.
und bringen es oft auf neue Weiden. وكلمة Weiden يعني مراعي. وبناخد المشاة ونوديها المراعي. يبقى Wir huten sie auch. وكلمة huten يعني يعتني به. Wir huten sie auch. يبقى فعل huten يعني يعتني به. Wir zähmen auch Pferde. Wir leben auf einer Rack. Wir sind, ja, Tara. Wir ziemen auch Pferde. وكلمة ziemen يعني روض. احنا بنروض الخيل. Wir ziemen auch Pferde. Wir leben auf einer Rank. كلمة الرانش اللي هو المزارع أو مزرعة. Wir ziemen auch Pferde. احنا بنروض الخيل. وليبن اوف اينر رانش احنا بنعيش في مزرعة. فيا زند يعتبر دول اسمهم ايه الوظيفة دي. ده كاو بويز وكاو جالس اللي هو الكاو بوي اللي هم رعاة البقر او كاو جالس رعاية البقر. شوفوا بعض الوظيفة التالية. Mein Job ist es wichtig, auch ist es sehr wichtig. Ich beschütze und rette dein Haus. Mein Job ist es sehr wichtig. الوظيفة بتاعتي دي مهمة جدا. Ich beschütze und rette dein Haus. Beschützen يعني بيحمي und rette وأنا بنقذ بيتك. وظيفتي مهمة جدا. أنا بوظيفتي بحميك beschütze ورette وأنقذ بيتك. Ich trage eine spezielle Uniform, normalerweise schwarzes. Ich trage eine spezielle Uniform, normalerweise schwarz. Ich fahre in einem großen roten LKW. Ich trage eine spezielle Uniform, eine Belle sehr speziell, مخصوص. Normalerweise schwarz. المعتاد normalerweise بصفة عامة بيكون schwarz وكلمة schwarz يعني أسود. Ich fahre in einem großen, roten LKW. وباجي في عربية rot, groß, كبيرة, rot, حمراء, LKW. شاحنة كبيرة حمراء. يا ترى عرفنا الوظيفة ديت؟ ها، بتهيألي سهلة خالص. ها، يا ترى الوظيفة دي هتكون إيه؟ Ich verbringe viel Zeit damit, meine Arbeit gut zu machen. Und ich bin immer bereit, Ihnen zu helfen. Ich bin ein Feuerwehrmann. Ich verbringe viel Zeit. Verbringen, يعني يقضي viel Zeit, وقت كبير. أنا بقضي وقت كبير, damit meine Arbeit gut zu machen. عشان أنهي العمل بتاعي نهاية جيدة. Damit meine Arbeit gut zu machen. Und ich bin immer bereit, bereit, يعني جاهز دايما, Ihnen zu helfen. أنا مستعد دايما لمساعدتك. Ich bin ein Feuerwehrmann. Feuerwehrmann يعني راجل الإطفاء, رجل الإطفاء. طبعا في عندي bereit يعني جاهز. Ich bin bereit, Ihnen zu helfen. أنا جاهز أساعدك في أي وقت. وعندي كلمة Feuerwehrmann اللي هو رجل الإطفاء. كلمة Feuer يعني نار. Feuerwehrmann رجل الإطفاء. تعال نشوف الوظيفة اللي بعد كده. Ich passe auf jeden von Babys zu alten Leuten auf. Passen auf. Aufpassen يعني ياخد باله من. أنا باخد بالي من أو برعى auf jeden كل واحد von Babys من الأطفال الصغيرين zu alten Leuten للناس الكبار. Ich passe auf jeden von Babys zu alten Leuten auf. Ich gebe dir Ratschläge. Ich gebe dir Ratschläge, was du essen sollst. Ich gebe dir Ratschläge, was du essen sollst. Ratschläge, يعني نصائح. Ich gebe ihnen auch Tabletten. Und manchmal nehme ich deine Temperatur.
Ich gebe Ihnen auch Tabletten, bediek Tabletten, اللي هي أقراص الدواء, اللي هو البرشام أقراص الدواء, بديك دواء. ومانشمال نيمي إيش deine Temperatur, وأحيانا بقيس التمبراتور, درجة الحرارة بتاعتك. Ich gebe Ihnen auch Tabletten und manchmal nehme ich deine Temperatur. Ich bin gerade wie ein Tierarzt, aber ich passe auf Leute auf. Ich bin ein Simona besagt Arzt. Ich bin gerade wie ein Tierarzt. Anna دلوقتي عامل زي Tierarzt, اللي هو الطبيب البيطري. Aber ich passe auf Leute, أنا باخد بالي من الناس auf. Ich bin ein Arzt. Anna زي دكتور, الدكتور البيطري, بس الفرق بينه وبينه إن أنا باخد بالي أو برعى Leute, يعني الناس. يبقى ich bin ein Arzt. Erschrocken, sie fühlen sich die meisten, so fühlen sich die meisten Menschen, wenn sie mich besuchen. Erschrocken, mafzua, الناس بتتفزع, أو الفزع, so fühlen sich die meisten Menschen, معظم الناس بيشعروا بذلك, wenn sie mich besuchen. لما بيجوا يزوروني, بيحسوا بالفزع. ليه بقى؟ الولد ده بيقول ich habe gerade meinen Zahnarzt besucht. أنا رحت لدكتور الأسنان بتاعي. gab mir eine neue Zahnbürste und ich habe heute noch einen Zahn verloren. ايه الكلام اللي قاله دوت؟ Ich habe gerade meinen Zahnarzt besucht. أنا زرت, أنا لسه زي زرت حالا أو لسه زي حالا دكتور الأسنان بتاعي. gab mir eine neue Zahnbürste. اداني فرشة أسنان جديدة. Bürste, يعني Zahnbürste, فرشة أسنان. Und ich habe heute noch einen Zahn verloren. والنهاردة أنا اتخلعت لي سنة أو فقدت سنة من أسناني. زي ما احنا شايفين في الصورة هنا, سنة بتاعته طارت أهي. راح لدكتور السنان, خلع له سنة واداله معجون سنان جديد. نسمع بقى الطبيب. Ich halte deine Zähne gesund. يعني ich halte deine Zähne gesund. أنا بحافظ على صحة وسلامة أسنانك. Ich putze sie und fülle deine Hohlräume. Ich bin ein E. يا ترى ده إيه؟ هو بيقول Ich halte deine Zähne gesund. أنا بحافظ على صحة وسلامة أسنانك. Ich putze sie, بنضفها لك. Und fülle deine Hohlräume. يعني Hohlräume اللي هي تسوس الأسنان. أنا بملى أو بحشي تسوس الأسنان بتاعتك. Ich bin ein, يا ترى ده إيه؟ بيكون Zahnarzt. Zahnarzt يعني طبيب أسنان. كلمة Hohlräume اللي هو التسوس. Ich fülle deine Hohlräume يعني معناها أنا بحشي التسوس الأسنان. Ich bin ein Zahnarzt. أنا دكتور أسنان. شوف الوظيفة الجديدة. Ich kann ein Mann oder eine Frau sein. ممكن رجل أو وظيفة سيدة. Ich arbeite mit Kindern und Erwachsenen. الوظيفة ده, الوظيفة دي بيقول ممكن أكون ein Mann, رجل oder eine Frau. Ich arbeite mit Kindern, مع الأطفال oder und Erwachsenen. وكمان مش بس الأطفال, كمان مع Erwachsenen يعني البالغين. Ich arbeite in einem speziellen Gebäude. Ich unterrichte der ganzen Welt das Lesen und Schreiben und unterrichte Lehrer viele interessante Dinge. Ich bin ein. Nehmen wir meine Kellen Penny. Ich arbeite in einem speziellen Gebäude. Ich unterrichte der ganzen Welt das Lesen und Schreiben. Und unterrichte Lehrer viele interessante Dinge. Ich bin ein, er treibt was ich hab dato. Genau, ich bin ein Lehrer. Hobby, ich arbeite in einem speziellen Gebäude. Ana bestarrel fi mebna khas. Ich unterrichte die ganze Welt. Ana beallim al-alam kullu, au badarsi al-alam kullu.
das Lesen, el Qura'a und Schreiben, ul Kitaba. Und unterrichte Lehrer oder des Mudarrisin viele interessante Dinge, Ashiya, Shayaka, Kassira. Ich bin ein Lehrer, eine Mudarris. Schuf mal, Badr Wazifat, wir arbeiten mit Tieren, aber wir sind keine Tierärzte. Wir bauen auch Getreide wie Mais und Weizen an. Wir arbeiten mit Tieren, bin mal Hayonet. Aber wir sind keine Tierärzte. Nennen mich Tierärzte, mich Atba Bitterin. Wir bauen Kaza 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 an, anbauen Nesra, auch Getreide, yani Rilel, wie Mais, Sayedora und Weizen, wie El Amh. Wir versorgen sie mit allen Lebensmitteln, die sie essen. Wir leben auf dem Land. Wir versorgen sie mit allen Lebensmitteln, die sie essen, wo wir leben auf dem Land. Wir haben ein Haus an den Beet und eine Scheune und viel Land. Wir sind, genau, Landwirte, بالوظائف اللي احنا عرضناها وكل وظيفة بتعمل ايه، نكون وصلنا لختام حلقة النهاردة اعزائي مشاهدي برنامج لغات العالم اللي فيها اتعلمنا اسماء، اتعلمنا السؤال عن الوظائف، بنسأل عن الوظائف بايه وكيفية الاجابة عليه، وكذلك اتعرفنا على عدة وظائف، وكل وظيفة قدرنا نخمنها من خلال وصف الوظيفة. الوظيفة يا ترى بيعمل ايه في الوظيفة نفسها، او ايه مهام الوظيفة. من خلال مهام الوظيفة قدرنا نتعرف على اسم الوظيفة نفسها. Also das war's für heute, liebe Zuschauer. Also dann auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal und tschüss.